Snăn mơ̆ snăn lŏm kơkuh kơ jih jang, met khua ơi adon ƀuôn sang lŏm khăp khăp iêng. Tơ anai kâo hmâo sa tơlơi čang blŭ đĭ, kơ yua dah anăk Đêga ala tăp ngư drei mă bruă kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, anăn ñu jing Rơlan Khač. Ñu dôk ti plei Jrek, amĭ keng ñu. Leh ñu nao dôk bơnai plei Hră Dơ̆ng. Hlâo dih plei Hră Dơ̆ng, thị trấn Nhân Hòa. Anai sĕ si anăn kâo ka thâo krăl ôh. Snăn ama ñu Hek Rơmah. Amĭ ñu Rơlan Kler. Hơkler. Anăn yơh ayŏng amai adei ah. Ñu pơjah dua ñu Ama Rơna. Kơ yua dah hmâo pô lu pô dôk pơ plei pla brei thông tin kơ hmei pô, hmei thâo yơh. Anăn kâo ƀuh tui si hrơi 17 truh kơ hrơi 20 mlan 7 thŭn 2023. Tơlơi arăng mă Y Duy. Anai Y Duy leh mă Ama Bôč, mă Ama Djuih, leh lu pô mkăn ñu yơh pô kơnuă. Nao ñu pia Yuăn pia tiếp cận phung anăn. Leh jih jang bruă mơ̆ng anai ngă kơkuh pơpŭ, đa čih ƀăng rôn anai dih, kơ tơlơi ñu pia bruă đa ñu bruă anai bruă dih anăn čih ƀăng rôn kơ tơlơi ñu pia bi hơdơr, kơ tơlơi arăng tŭ juă ngă sat kơ ƀing đaŏ anăn. Snăn ñu anăn nao hưn kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anăn ih pơmĭn tơlơi ñu ngă anăn djŏ mơ̆ hă? Yuăn pia gậy ông đập lưng ông. Đe pô čăm đe pô. Yuăn lĕ snei lăm tơlơi Yuăn ñu lĕ. Khôn ngoan đối đáp người ngoài ñu lĕ. Gà cùng một mẹ chớ hoài đá nhau. Tơdah drei thâo mĭn, drei thâo săng, drei đăm djai ôh, đăm ñu pia hler ôh kơ anăk Đêga drei. Ih pơmĭn lăng, lŏn tơnah čuah ga ih anai hĭn, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ ñu pia hret jai, hret jai. Yuăn djim jai, djim jai Yuăn, Yuăn sĕ si ană pơnŭ, tui tơlơi Jrai hmei lĕ ană mơnŭt, Yuăn lĕ cái đà. Ƀiădah ta mă bruă kơnuă kơ ngă Yuăn, si thâo jing anăn. Tơdah Y Khač anai, ră anai Y Khač ñu klah tŭ mơ̆. Ñu mơ̆ mă bruă tŭ mơ̆, ñu jih jang arăng thâo čih. Yuăn pia 100, ñu arăng 100 con mắt, ñu chỉ có hai con mắt thâo. Ñu thâo ñu mơ̆ dôn ñu, yă ñu, ai ñu, dôk pơ čar Mi dih. Pơ ñu. Ñu sa čô mơnuih hmâo tơlơi đaŏ. Sa čô mơnuih ang ñao. Snăn yơh lăm hdruôm hră Aê Diê ñu lač. Ñu čih lăm Phi-e-rơ ñu lač. Phung roh drei msĕ si mơ̆ng gu gruh, tui duah hlei pô ñu dưi hiêk ƀơ̆ng. Snăn yơh ñu drei kƀah prăk, ñu brei prăk kơ drei. Drei kƀah grat, ñu brei grat, drei kƀah khua, ñu brei khua. Mĭn anăn sa drei mă bruă kơ ñu. Čang hưn dah, čang duah mnêč čim djai anăk Đêga drei, drei ƀuh Rơlan lăm. Thŭn 2024. Kơnuk kơna, brei ñu hrei ti ƀuôn sang, dôk čư̆ đăp ti Thái Lan ñu hrei mơ̆. Snăn kâo čang blŭ đĭ anai, djŏ ha čô ñu ôh, ayŏng amai adei. Y Phiu, Siu Phiu, ăt mă bruă kơ kơnuk kơna mơ̆. Anăn ƀuôn sang ta anai anăn, ih lĕ kâo mơ̆ thâo ôh thông tin yăm năng tai ngă. Kâo bạn bè kâo anai anăn, lăm Facebook kâo anăn, 5000 čô ayŏng amai adei. Wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing mơ̆ đaŏ. Yăm năng ta arăng ĭt lăng ƀu djŏ ôh, arăng ĭt hrơi kơ kâo. Brei kâo hiăp đĭ, msĕ si kơ ƀuh Siu Jen anăn. Msĕ mơ̆. Ñu lĕ ñu sa čô mơnuih kpă, mă bruă kơ Đêga. Ƀiădah ƀuôn sang thâo ñu anăn msĕ si lăm Mathiơ, kdrêč 15, êlan dŭm, êlan 8. Msĕ si hlăm hdruôm hră sa anăn dơ̆ng ñu lĕ, ti dlông abiăp ti gŭ Satan. Hlăm kơƀông ñu lĕ tuh mpŭ Aê Diê, hlăm Aê Diê ñu mă bruă hgăm. Snăn ayŏng amai adei, mông anai ka mngač ôh, mông anai ka klă ôh, mông anai Đêga ala tăp ngư ka mâo lŏn čar ôh. Ih kơ ngă. Truh hrơi Đêga ala tăp ngư mâo lŏn čar, mông anăn yơh ih ƀuh. Ih mơ̆ mâo lăn tĕč lŏ ôh ayŏng amai adei. Tui si tơlơi soh ih, tui si bruă ngă ih. Ih dlăng hlăm 2 Kôrintô kdrêč 5, êlan 10. Ih dlăng hlăm Kôlôse, đe pia anăn Kôlôs, kdrêč 3, êlan 25. Ih dlăng hlăm hră Klei Bi Êdah, kdrêč 22, êlan, mơ̆ng êlan 11, 12. Ih ƀuh yơh. Lu ih lăk hră êlan mkăn ñu čih. Mông anăn ih đăm lăp ôh. Tui si đŭm đŭm hră lu mta ñu lač, hmei mơ̆ thâo krăl ih ôh. Mông anăn ih pô čôn ŭt. Akâo tơlơi pap, jih jang bruă ih ngă, mông anăn ih gao tuč laih, mơ̆ mâo lŏ ôh. Mơ̆ mâo ôh. Mông anai tơdah ih thâo săng, Ih kơhmal bĕ tơlơi soh. Ih mă bruă kơ Đêga drei yôm. Msĕ si ih mă bruă kơ amĭ ama ih yôm. Ih mă bruă kơ pô mkăn mâo yôm ôh. Bi mdrŏng kơ pô mkăn đôč. Bi mdrŏng kơ kơnuk kơna cộng sản đôč. Tơdah ih mă lŏn ala ih, mă bruă kơ Đêga ih, mă kơ ih pô. Sa hrơi adih, ană kơ čô ih yua. Ană mơnuih ta anŭn ƀu djơ̆ dŏ nanao anai ôh. Yua mơ̆ adih. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ mlih, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ mlih. Amĭ kơ kiăng kâo tơ mdrak. Kâo đĭ tơ anŭn mâo 78 thŭn kâo nao tui tơ Phú Yên. Kâo dŏ tơ Phú Yên kâo dŭm 30 thŭn, 35 thŭn, 36 thŭn. Truh kơ 40 thŭn, laih kâo rai ƀơi Thái Lan anai. Ka thâo krăn ôh tơlơi hơdip tơnap, kơ tơnap anai kâo sĭt ngă. Mpha mphai hă, mơdah mơak mơñai hă, mơdah anŭn tleh tlan, drei ka thâo ôh. Drei ka thâo krăn ôh tơlơi hơdip drei. Snăn yơh. Drei ngă Yuăn pia giơ cao đánh khẽ. Drei yam năng drei mă bruă. Drei pioh đah. Pioh Yuăn drei đường lui, Yuăn pia có con đường lui. Tơdah ih mă bruă mâo mâo êlan kơdŭn ôh. Ih mă bruă phă anăp yơh, ih mă bruă tui si ih čang kơnuk kơna ñu brei ih ngă anŭn. Ih srăng luč đôč, srăng luč đôč. Tui si ih Rơlan Lâm, tui si ih Thông, tui si ih Lương anŭn, ih srăng luč đôč. Ih nuk ih anai mâo. Sai huă djăm ƀơ̆ng sang dôk dêh đĭ, bruă ngă. Ih nuk ană kơ čô ih ka thâo krăn ôh, si ñu jing. Mâo mâo thâo krăn ôh, ih nuk ană kơ čô ih hrơi adih. Ih nuk ană kơ čô ih adih. Jing hlŭn mơnă kuă jik, hlŭn jing hlŭn jik kuai arăng, drei ka thâo krăn mơh. Snăn yơh, ih pĕ dua, ih lua đôp pĕ. Ih dlăng wĕ. Mông phă mphai. Arăng khăp čang ih, ih mâo prăk piăng. Mông ih djru ruă. Mông ih hiă drei. Mông ih mâo klei truh, ƀuôn sang khăp čang ih. Mâo mâo ôh, phung khua mua ôh. Ih anŭn ñu pia kon tep đôč. Arăng mă bruă prŏng. Yuăn ka khăp, Yuăn ka čang, Yuăn plư mơ̆n. Mâo ƀôn Dak Lak. Yuăn pia ka djru mă kơ ka, ka ruă mă kơ kông. Hlung ka ngă ah, ñu ngă. Snăn ñu ka djai ôh, ngă sa drao, bông arăng čư̆ ba nao leh yơh. Yuăn ñu čan plư đôč msĕ si ia pơkruĕ. Ñu djĕt jih ia msăm anŭn, ñu suăt yơh. Ñu ih jai ñu čang yua ih đôč. Lợi dụng Yuăn pia. Yuăn ñu blŭ mih snăk. Ngọt ngào lắm. Nhưng klei ñu ngă ƀu mâo ngọt ngào ôh. Ih dlăng hă. Anăk Đêga ala dăp ngư dih êlâo kơ thŭn 1975, leh adih kơ thŭn 1975, si ñu jing. Lŏn kơnah čuah ga drei si ñu jing. Êlâo kơ thŭn 1975, lŏn dăp ngư Đêga drei. Hrông. Čim hrông, kan hrông, hlô mnơ̆ng hrông. Kơyâo mtâo hrông, lŏn jik bruă ngă hma pĕh bai. Si ngă ih anai hĭn. Mâo mơ̆ hă, čim hrông mơ̆ hă. Kơyâo mtâo hrông mơ̆ hă. Ia plei ta hrông mơ̆ hă. Mngeh mơ̆ hă. Mâo mâo ôh. Anai hĭn mâo mâo ia ôh, ƀơi thủy điện. Ñu điện ñu sĭ, ƀơi ta tač ngao dih. Ia ñu, ƀơi ia điện anŭn ñu ba nao cánh đồng ñu pia anŭn, msĕ si cánh đồng Tuy Hòa dih. Cánh đồng bát ngát. Cánh đồng ñu anŭn čim phiơr anŭn gãy cánh, thẳng cánh, tức là prŏng snăk. Ih dlăng lŏn Đêga drei Phú Yên anŭn. Ƀu djơ̆ Yuăn lŏn Yuăn ôh. Yuăn mơ̆ng miền Bắc dih, ƀơi Hà Nội dih. Mơ̆ng tuyến 17 dih rai ƀơi anai lŏn Đêga drei 54.000 mét vuông. So với thành phố Hồ Chí Minh 26 lần, so với Hà Nội là 16 lần. Tức là 16 boh Hà Nội anŭn kơ ƀăng boh lŏn Tây Nguyên drei. Snăn yơh anăk Đêga ala dăp ngư drei anŭn. Ih đăm mĭn ôh. Ih nuk anai, ih mĭn ih nuk adih. Yuăn pia đừng có nghĩ về hiện tại mà nghĩ về tương lai. Tương lai anŭn hă kơnah kơ čô ih. Ih pơmĭn anŭn Yuăn ñu mâo klei dui, snei Yuăn mâo klei dui. Ñu laĭ đời cha ăn mặn, chắc chắn đời con khát nước. Nếu mà hy sinh đời bố thì cái củng cố đời con. Ih lăng ih nao anŭn ih laĭ, ih lăng ñu pia, ih nao anŭn jing ih lăng, ih laĭ lăng čăt jing. Ƀiădah truh kơ tuč lăng anŭn, jing ih lăng kơ klei djai, klei laĭ luč. Si ngă kâo čang laĭ snăn. Ƀơi hdruôm hră Aê Diê ñu čih leh mơ̆, ƀiădah kâo wơr bĭt kơdrêč leh, lăng anai. Msĕ si phương hướng, cái xu hướng ih nanao anŭn. Ih lăng ih nao anai hĭn mă bruă kơnuk kơna, ih laĭ čăt jing yơh. Nhưng ih thâo krăn ôh tơnap dih si ñu jing. Tương lai sau này ih thâo jing. Kơnuk kơna cộng sản anai ñu cai trị 50 năm rồi. Drei ka thâo ôh 51 năm si ñu jing. Tơ anăp 2026 tơnap anai si ñu jing. 2027 tơnap si ñu jing. Ih ka thâo krăn. Mông anŭn Tui si Mathiơ ñu čih kơdrêč 24 êlan 6, 26. Kơdrêč 24 êlan 36, Markôs kơdrêč 13 êlan 32, hrơi mông arăng mă thâo. Mă thâo bruă anŭn. Snăn jih jang Đêga drei ngă anai ƀuh hrơi 20 mlan 9 dih anŭn. Djă khăn gru Đêga, mdơ̆ng khăn gru Đêga mâo sang, anăk Đêga la kăn đa dăp ngư drei leh, ti ala čar Mi dih. Tơlơi mâo sĭt, ƀu djơ̆ mâo sĭt ôh. Ƀiădah, brei ih pô kơhma̱l tơlơi soh wĕ, huĭ ih gao mông. Brei ih pô, Yuăn laĭ quay đầu là bờ wĕ. Bloh ih kơ mông, đăm tŭ ôh, tăp tui hlue ôh săp Yuăn. Kơnuk kơna không dân ñu plư ih, ñu plư mô̆, plư anak, plư lŏn ala ih, thậm chí ñu tơdah, ñu lăng ih ƀu djơ̆ ôh anŭn ñu pơdjai ih, pơdjai met wa ih, tun ai ih. Wơ̆t ih ngă khua, ih ngă khua kơ ñu msĕ si giám đốc công an tỉnh Gia Lai msĕ si Rơlan Lâm anŭn. Năng ñu ba tơlơi hơdip mơda ƀôn sang, mâo mâo ba tơlơi hơdip mơda ôh. Ñu hrơi ta Thái Lan anŭn ñu ba tơlơi ư̆ pă tơlơi anăp ñai. Ñu laĭ hrơi čuă sưn mưn blang ƀu mâo ôh ayŏng amai adơi. Snăn yơh mông anai jih laih kâo bơni laĭ jăk lu Aê Diê dŏ.